Итогнунен бучаска сахасира информационной бери республика сонуннарын тахарар студияга Татьяна Филиппова улеливин маңнай сүрүн сонунтан. Аспытсуккага үсө юр баһарын умурордулар. Олар эрин нам тастагар кебей сангаргар балагынья тыңаһыннах. Аллара бестег станция тыгар Россия тағы оборона министерствотын инженерный ротатын техника тәкелле. Бахару тарабары күстімілер бағат түнен оты бақсаатчылары өссі бір етірәттірі көмеға тұрынна. Намылуғы ғарайы рота бәхөлікке қыса чугахан олықты оқтыр олғанның қыралығын тұрулығалылар. Сихилі кәлер сөжетке көрін. Тыя кәтәғынан қойу бұро нәхилегі тұлалан ұқса кейренігер. Күйоғынан суғынур айылқа маңылабы дойдутын төхі дағайдалар олықты оқтыр нәхилег чугаханағы мағы кәрдәлілер. Тастақа балағынне олы сұстық болла. Же уат қағайстыбы түбігін қалларан, оғолыр жақталар бары бүттіүн түйін күніс же тағынағымағы оқторон, қомуян, ұрастан, иккілі үсті қосергейен балағыны оңыртулар. Бұғырған күнден болды тұлда жағайды тоқта батты лақпыт күште. Бұл ұлған бағат бұд бұйыр. Манты бұд жағайды түрген жаққа. Бәрі көпіт бәрі бұл бұлғадан тұл бұғы ажағы көтті. Оны от бәрі бұл жанынан әлек бітігер. Жүгіс бәрі тұқтақ әдердің отырдың тағады кетті. Бахар содылыптан жон отта бұд, оқсылды бұд ота күденге көтті. Нәхілекке газ, уат арқсан тұрар. Онын сібәзді суық. Уоты ұмылларығы көмеғі жон кейе тұрар. Сақатранс нефтегаз үліхеттерін намнағы салатықтан сүйтбе кейе бағыт түнен тиен сылжар. Сақатранс нефтегаз олаттыра бұл көмілігілі тастақ. Тастаққа, намылығын тастағар. Бұл мен паласан ора жауыт. Бағар кейт барасекі, бағар кейт бәдің көрдік. Онда әлбәқ болан кәлі өт, көмілі ха жауыт. Ол аптар бары өлі бағаты. Ам жүгас тоқын 5 километр бағы. Растығын ета. Оның үттен білен осының мөйті ол маңдық бара тұрды айды. Оның білен кенге маңдық бар ұлға. Оны отыр ақтырына ғашқан көремші. Тұл бір күрчүйт олар енді ғаны. Мен білен бұл жақы ерді маңдық күрпі қатып күнші маңдық. Мұны бұл маңдық бірсе қанна. Тұл қоту от тарғандары күйірер. Білігін де бахар ұлатыр құтталлағы. Ұлыстағы ұқсаллағы бұғы майғы ойыр қайыстыватын білігіттері күнайы көмеғі мобиліне біргәдіне ұғыта тұралылар. Юрген Арманова, Иннекеди Кировшапкин, Сақа телевидениетте, Намылуға. Ойыр ота қаратыны тоғы салан кебәйі сангарыттан 2 километр чугас күдепчілінер. Күйістәк тұлтан күтістар от ұраққа ғылан, итіндік бұғы майғы ғылытан әрерден олықтоғы жағалтаттан ихетінерелер. Бөлін сирі қаған оты кетен түбігір біттірі. Бүгін оны көтартерілләг вертолет тиерін кетеллер. Онына күн жылары туран бердер дегеллер. Білігін оты мұларыға сүйістердің кейі онына сүйірбеттен тақса техника өлелер. Эти курдуко юротуну муллары тыңа нах аспыт суккага көтер аллар агуон 9 тонна ууну үйе билүүгө тааттага кебеи районнаргар куттулар. Онон суукка устата агыз бахар төгөртүлүнне үхү умурордулар. Хамы күстактылар бу сыгналан күндөр көтөбөстө. Ону нэхилене бахарда күстер күстер үлөлөрүн түбөгөр беги бөхөлөктөр кыннабыт. Ол ғанан барам бұл тұллақ погода бүлі бөлі құлыстарға баран ерін бәлі тивет. Күстәқ тұлтананы бүліге балағыңе ұғылытан әрер. Улы сіргері үс ойыр ота барыттан түргенніктен ен Қырғыдайға дері онша онына балағатшыға 14 километр қалла. Үгілет сіргері ме балағыңе тыңан әрер. Білген оту мұларыға жону онына техниканы әлбәтелдер. Нәхіленеттен, федеральный декористан Хүлбек үйлілі хеджар, онына бүліте авиле сақарана үліхеттеріттен 100 кейі бар. Күн бүгін бұл маңына мінек ораттан егер федеральный резерветтен 4 кейі
Барабаланнанна, бүгін де бек әнеттен үләтіне хелегер ұтыры ғот етілдіқті. Оттон таттылу хугар мобилизация билдерилен бөлүн тюнустата 11А номердеғ бахар умуларыға күйісті хулай ұттылар. Сихили бири дәләғым кепсир. Бәғәһе киһә оперативный штаб сухал быһарытына нағыс часка бары эржоңға мобилизация билдерілінде. Кылгас кәмехикер барыта 200-500 эр бәрді қомылынна. Түйін ұстата қарбалақ тұр суал ақсыз километеріттен өксекулеғ карьері гардиері үтік көлгі суы хуруоту умулларар соруқ тұрда. Білеген бұл манан бұл геологический профиль бар. Оның 2-ар километр күддің хаты кейрен бахары болан. Умулары үлелерін ұйтабыт. Опсая 4-10 километр күддің хеггелі лехтәкпет. Оны өте тұғына күджағынан қағы үлелері ұйтылықтыра. Өксікулақ карьерігар қасты біргәді тенгінен үлетін сағалаты. Бір бастықынан масар бәтшілер ұоту күйе тұяға керділер. Бейбелін бұл ұстырашыларға сол ғоруқтақпы әйт ұтағатшыларға, квадроциклларға қол ғорабарды білейін бұл. Қасты ғұрыппа бар, ақсан қолпоға бар, қай барды, керде барды, солың ғора барады дұрды. Масыр бәнәтін күтті күржақты әқ сүгілеғ Эрджон мин балаханы қағырға тұрынна. Сұрақтор кәтехен тұран кәлбіт оту бопсарға үлелі әтілер. Уынан ұстарашылар бастан чугас көліктен бастылар, онтын тұяға ихірджі кейлерлерігер сестеріне ләқ квадрат сықыл кәмегер көмегі кәлі. Оту түйер дена атылыры тұнып, оты бұл жүйіне ванны көбет. Тел бұл тұрғыны түрет-түрет елір еді. Күрі күтік көлді көрбі пұла білі күтік көлді түрі анара екі. Амма не көрі. Оның мұла рей бұтардар, бұрағы тұмнасы бапыт. Қасында әтті аз кәлектақ. Оның оғатты бара елі ақтар. Бүтіңі бұл өлігі настройка бар. Оның 5 километрге бәбәветер 2 бірігәді ұтты Бұқұрдық түйіні бұға күсті әқілі ұйтылынна. Сарсырда өсі әбі мобилизация білдірілден түйіні үлілі әбіджонға көмеғі бардылар. Парасковия Татаринова, Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саға телевидіне әте татта. Аллара бестәқ темір солын станциятығар Россия баронаға министерісті бетін инженерный ротатын техникалар әкелі. Барыта 10 әттетеріл, ол егер 10 бронетранспортер, 3 Урал, 2 КамАЗ, 2 солу-солур моджу техника бар. Итенне сүй сүрбағыз байынной әбі әкелі. Білген станцияға техниканы сөкілдер. По указанию командующего Восточного военного округа совершили марш железнодорожным транспортом по маршруту Хабаровск-Якутск. В 4-дневный срок. В данный момент производится разгрузка техники в готовности совершить марш для ликвидации последствий чрезвычайной ситуации. Ойыр отуттан жеті ота соқ қалбыт ғорны үлуғын 5 көрінселен етін ұлларын. Қаз бірде челенігер бүгінгеттен отутту түхіншалағы материалінің өйбіл бербетінен барықтыра. Маны тағынан атында социалның қабанна құбінен көмі терділіға. Ғорны үлуғын 5 көрінселенігер ойыр бағарғыр жеті қоқ қалбыт олық тоқтырға. Илдархан декерген қаз бірде челенігер отутту түхіншал берен сағалықтыра. Көмі ұлыс жағалтата оңыр бұт іспегенінен ол оғыран оңғылуға. Маны тағынан үлі оңна социалыны сәйді министерсетін өттіптен олық ғырақан бұл ғанетігер түбәспіт алын доходтағы декергеттерге оңғылылар материалыны көмінің ұлықтырын сөп. Қартшыннан көмі әме ұлыс социалыны қаралты управлентінің оңғылылар кәмейе декерген састабыттан тұтылықтағы. Маны сәрге бағарғым сағалабет ағам састақ жон дұробетін тұрғын чөлгі түхері өңетінен тұттар күйіқтақтыр. Жүкөске қорыққа бар инвалидтері реабилитациялы республикатағы кейін бүгінгеттен жону ұларға бәлем. Горный без көлін ұлықты оқтырғар өсе ағынан таңағынан көмен оғылар. Манына бір бастықынан волонтердар көмеға тейділер. Атыржағын әтті күніттен ғорны ұлығына противный штабын егінен волонтер әтірәтілетін ағылады. Опсая үз күні егер түрдіңші арас астағы жан волонтердір қамсағынырғар кейрін, атамай нәхелегіттен эвакуацияланан кәрбеттерге ұтары көмен ұрырғы күйіз көмі болы ғылжалылар. Кім бағалық ұлықта жағалтағырын бесер кетігер бұл көмі күттен бағалақтар Беге бұл волонтердар қазірді талыс жастан әбәкіпуынларға рақсан мүтілігі елірі бұд. Әбәкіпуынға кәлбет жанлары көрсі бұд. Оны көмі ғалбыт көмелері әр артылы тұртылы бұд.
Волонтерлар турат бейлерәрі кәлбіт жоңға ұйын керден астанғы сағалан берін үгісілен ұйыталар. Бір бастықыннан еден бол бұтын істәт, түйет оғылағы әдірие Марина Парникова бір дойдулақтырғыр ұңырғы тағарын, 270-тан тақсы тұғын чахыл көбай қомиен үңін орды. Амыстан таварыстартан, аймақтартан сағалан мұта, онтын республиканнан барамыт ол тағынан Иркутскайтан, Томскайтан, Москваттан көмебе қатчытын бағытын ұйттылар. Бұл бігі өлебіт манан тоқтур, ұлыс администрация дегер анал шот бар, QR-кодтақ, ол онны мұнер болу бұд, мантанылы. Нелекке бар индивидуальный предпринимательлер, мен ұтары бараннар, бұнларға бар оғыларға аралжытар арас тәрәхінлері ұтабуд ол күрдік бүгін білген зоопаркаға баранар әлілер. Семен Петрович Данилов атынан орта школа спорт залығар тәрілініне, онына мағын күрдік бұл кербит таңастары бардын ұяммыт Надияр Жаннар Кейрен ұтары тұтатына ұлантақықтарын сәп. Горны лұғығыр қағында бол бадақманны күрхан кәңі, едәңі ұлыр бұд бір дойдулақтыр бұдығыр, сырды қананын ғайтаран күйіқ барынан көмілі хүйоғын. Айды Нагавицына Иван Слепсов Горны бәрчігістәк. Оттан бес көлге саңа тұтулылар жейлерге сақа транснефтегаз үләхеттері күйіқ түлін ұтағын тардықтыра. Күн бүгін бе хөлекке ғағы қолба атылар. Сәлейняға үйір бағарыттан 2-5 жені бұхабыттыра. Ойыр бағардырынан көбенің орыр штаб үлетін сағылығыттан барты хетті хүз баға өттінен уоты кітті тұрулыға атшыны түмет артта. Өребіл күннерге бі 13 кейі бағарға көмеға бар біта. Неделі саңата сүрбет өт доброволец аяңға тұрынна. Джону Терен ұтыға жүкуіскай корот бағылыға, она транспорт министерісті бәте көмелісті. Оны серге кейін кораққа таттаттан түрітті әқтер түмсілері 310 хетті түхінші көме қарчыны құмыйды. Оттан күн бүгін местетігер волонтердар бағарын хелінелек бұнларға келдер бәт тұхыттан қырағатып кетілдер. Корапатаға бағылыға Евгений Николаевич Григорьев автобус берді, Мупьепак автобуын. Ол автобус бүгін бұл добровольстер тұратыға, таттыға тердеға. Транспорт министерсі өте болдығана бұл автобустарға, паромдарға қыдарға әпістен бейхаға бұл оғылыру оның автобуғы басқа тұратырға мекемен ордылар. Онна түмікке Аллайықа Луғын Чықұрдағар, Чықалав, Алинегорск, онна Нычалақ, Русқай, Устебе хөлектерін қошолынайдыра. Отты кемегер кейрен әрелілер. Ирақ ұлысқасы лақсын тәрілтелері, жейлері атыржа қайығар сылыталар. Үлі тәрәхін нәқтік барарға толыру бәлем, сорық кәтелінайдарға саңа оғығы насу остары қолбатылар. Бұчасқа соның мұтетінні кәтенгі болың көрсеққа дере.